Mwadzuka bwanji amalawa anzanga kuna kulikonse kumene muli. Bweraso an activist wanu Cliff Chinyama. Ja. Lero pa 30 July 2025. Tikamanena kulera kuti zisankho izi pakhala lirani. Izizi ndiye mukhulupirire. Andi moti migwirizano ina iliyonse yomwe yachitika pano sikuphula kanthu pa zisankho izi. Andi lerolo ndi tsiku limodzi lomwe lingakhale tsiku lonena kuti kukhoma Msomali omaliza osimikiza kunena kuti zisankho izizi zichitidwaso. Ambiri mukuona kumanena kuti Michael Usi Manganya wamugalukira Chakwera. Limenelo ndi bodza. Chipani cha MCP chazindikira kunena kuti zisankho izi zichitikaso. Palibe munthu amene angapeze 50+1. Moti amusiya andikhulupirirani zonena kuti Manganya ayenda payekha. Munimve mawawa sajoyinana ndi chipani cha MCP panopa. Chifukwa chipani cha MCP icho chazindikira kunena kuti zisankho izi palibe amene angakwanise 50+1. Mutele kuimeneja ndi plan yona kuti Manganya ayende payekha. Chipani cha MCP chiyende payekha. Ngakhale mumaona kuti nkhati anthuwa akupanga zinthu zimozi. Kumaganiza kuna kuti Manganya sayimira. Koma atazindikira kunena kuti 50+1 palibe amene angayipeze ndi pamene apanga zimenezi. Ani Manganya musamukhulupirire. Nkumana kuti apa panopa wamba kungalula boma ili. Panopa wamba kuwukira Chakwera. Ayi ni mbali imodzi yonena kuti DPP ndi MCP ndi zipani zokhazi zomwe zifuna kuzasala kupanga malirani. Ndi ayina Manganya ajane ndi gulu loyambirira kukapanga support boma la MCP. Kuteko panopa Manganya angofuna kuti atani kuti atenge zipani zina chifukwa adakapempha migwirizano panopa Manganya kumakhala ngati kuti njira fulani yomwe wayipeza iye ndi imeneyi yofuna kutengera zipani zina kumaoneka ngati kuti basi apa ndi kuti ndi Chakwera anthu asempana. Then tizipani mene tikapanga mgwirizano ndi Manganya uja azatitute tonse kupita nato ku MCP chifukwa azakhala una kuti ineyo ndikusapota boma ili pa nthawi yachani kuti yamalirani. Not my word. Iyo ndi plan yochita kukonza. Anthu aja ali limodzi. Ndale MCP anakuwuzani kale kuti amapanga usiku. Moti Manganya musankhulupirire andi zipani zomwe zikupemphedwa ndi Michael Usi kuti zikhale naye pa mgwirizano. Manganya samumvere. Aza kutengerani ku MCP ndi plan. Palibe chipani yomwe chingapeze 50+1. Makandidate 20 chakuti. Bila panopa thomanda kuti oro 20. Kuti ena ajana apanga yani kuti ma withdraw ziganizo zawo. 20. Are you sure kunena kuti mavoti 7 million 7.2 million 905 alipo amene angapeze mavoti okwanira 3.6 nzotheka makandidate 20 nzotheka la serious. Ndiye kuti kuntachiziwikireni ani mutha kuona zokunena kuti MCP muyona panopa iye panga reduce kasakazidwe ka ndalama chifukwa akudziwa kuti ndalama zimenezo zikuzagwira ntchito
popanga malirani. Zisankho izi zinzofuna kusamala nazo kwambiri. Andi lamulo la 50+1 ndi lamulo lili labwino, koma malingana ndi dyera lomwe lili mdziko mwathu muno ndi lamulo lokuti lizaphinja Amalawi kwa nthawi yayitali. Chifukwa chani ndikunena izi? Zipani zomwe zili ndi makobiri ndi zomwe zizilamula dziko lino, osati kuti usogoleri wabwino. Koma zipani zomwe zili ndi chani, zili ndi makobiri. Chifukwa choti konseku mfuna ndikuwuzeni kuti anthu mukumadabwa kuti makandideti achuluka chifukwa chani. Makandideti achuluka chifukwa chofuna kulepheresa 50+1. Cholinga chonena kuti pakasala zipani ziwiri, zipani zija anthu aja azigulisa zipani zawo. Pulani yake ndi yomweyo. Fwe mungodabwa kuti pangubwera lamulo la 50+1 zipani mbwe business. Chifukwa akuziwa kunena kuti akanyosora zonse zinzochita kukonza anthuwa, nzokonza migwirizano yokanika ifoni zinthu zokonza palowa chani kuti palowa business. Nkhani ndiyolepheresa 50+1 ucha. Cholinga akasala zipani ziwiri sikulu zomwe zikupikisana, zipani zija zizakhuthule ndalama kupereka ku zipani zazing'onozi. Anthu apanga business. Sikuti anthu akunena kuti akupita kukapikisana nawo kuti akawina zisankho ayi, koma akupita kukapikisana nawo kulepheresa 50+1. Zimenezo ndi muzirani kuti muziziwe. Moti lamulo la 50+1 liphinja, lisongoneza dziko lino. Chifukwa chonena kuti Amalawi ndi umanena mobwereza sitinafike posankha mtsogoleri wotani kuti oyenerera. Amalawi ife timayang'ana chani kuti timayang'ana ndalama. Ndi anthu achamakhala akuluza ndalama zawo. Akuluza ndalama zawo kumapereka kwa anthu, kumagula zipani, kumakopa anthu ndi ndalama. Alayishuwa kunena kuti angasamale chuma cha boma. Ifeyo tidakazikumbira mayenje. Dziko lathu likusauka chifukwa choti timakumba mayenje olowa ndalama. Mutha kuona kuti panopa dziko linolo lini ma vice president angati wopuma. Koma still ma vice president amene achawo akudya misonkho yandani kodi ya Amalawi akulipiridwa. Ena ma vice president wopuma amene angokhala chani kodi 2 years. Ena tele mwimozi 5 years. Ena tili ma vice president opuma kuposa ma president mziko muno. Mwatsoka ikanakhalabe fige yayikulu kupanda kunena kuti bungwe la chisankho linapanga chani kodi linapanga linakhasula zisankho zomwe zinachitika za president za 2018 to 2019. Bwezi tunenaso panopa achimulire nyinda vice president. Tocho ndalama za Malawi zingalimbe. Mabenefit anthu amene achawa azadya mabenefit moyo wawo wonse au vice president. Ndiye muzewete lero watayenjezaso achinamanga nyawo. Misonkho ya Malawi ingalimbe. Ma president opuma ndiye mbwe. Azidyabe mabenefit achani kuti amisonkho ya Malawi. Chumacho chiyenda bwino. Tili pa mavuto ku Malawi kuno. Pokapoka constitution ijayo izasinthidwe imene ijayo. Mwakuti Nyamaro Dennis Mahata akamaunukira za constitution ndizoona nditu muli mavuto ambiri omwe achitise kuti dziko linolo chuma chake chizilowa pansi. Zisankho izizi zivotedwaso. Kuchuluka kwa zipani zimene zijazo zomwe zikupikisana nawo zikufuna kulepheresa 50+1. Cholinga uye kuti chizatani kuti zizagudwe ndi ndalama zochuluka palirani. Mark my word. VN.